Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Ókkol gurúfor murubbi házarot ókkol, hás gorí ze ziyót asó, zeggúa dile bútottu duwa. Tuáñr bái yián ekkán taza hóbor. Tóile ehón Mog bagi loiyóre, ARSA loiyóre, zibá niki zobordos larái solér, héçe bútottun maincé ehón bát hái no farer, faní hái no farer, hono hoddúrot hono fatta nái de. Héndilla ói giyé, cíça cítta óiye de héçe, uggúa fua Mogor thalot mikká foijjíl goi. Kiyólla larái hodinor modde kene fissá za foré, kene mumikká za foré, héndilla ówa. Nizor gaa sóli faillé na, nize basi faillé na, ar zon mari fare de, agottú nizor yó basa foré. Tóile Mogor thalot foijjíl goi, besarattú ostro óiye fori giyói. Ekkán súri accíl. Ki Allar rahámot, ki Allar rahámot héen goilé, Allar ki mehérbani héen goilé. E fua íbaye ekkán súri loiyóre tinnúa Mog bagire mari, tinnúa ostro loi. Ehón fua íba zudi ARSAr thalot ailé Mog bagi farái afor. Mog bagittún uniform hári loi, kúli loiyóre, uniform findi. Te ostro só thala goillé goi. Ekkán súri accíl de. Ekkán súri loi tinnúa Mog bagi mari, tinnúa ostro hín hañdot loiyóre, utattú uniform de kúli loiyóre, íte gat di zagat ai foóñsce goi. Ki Allar mehérbani, oná sinta gorí soó na. Te baçir modde hoiyóm hotágan buzíbolla cesta goijjó. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó gurúfor báiyain, bála asó né? Alhamdulillah, oná dua borot tuñí bála asó. E Keram Loti, Hanfáça Keram Loti yá. Tui tucónna héça sudir maigir fua, hóbor kata fúnsa nai yá. Uggúa ARSAr fuaye, ó héça sudir fua, uggúa ARSAr fuaye maramari mot tar zettó ostro fori giyói, ekkán súri loiyóre tin zonoré ham gorí di, ekkuare tarattú uniform hári loi nize findiyóre Mog bagi boniyóre ostro loi goillé goi diya. Héça sudir ziyór fua. Hotá yá buzí faijjó né? Héça sudir fua abbar fún.